сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін біз 821-ші есеп шығарамыз. 1-ші 2,3 көбейту 11 қосу 1,8 көбейту 15. Амал ретімен қарасақ 1-ші мынаны көбейтеміз, 2-ші мынаны көбейтеміз, 3-ші екеуін қосамыз. Ал көбейтек 2,3-ті 11-ге. Өтірге қарамай көбейте береміз. 1-ге 3-ті көбейтеміз 3, 1-ге 2-ні көбейтеміз 2, 1-ге 3-ті көбейтеміз 3, 1-ге 2-ні көбейтеміз 2. Енді 2-3-ті қосамыз 5, 2-ні өзін түсіреміз. Өтірден кейін бір цифр тұр, онда 10-нан солға бір орын жылжытамыз. 25,3. Қосу 1,8 көбейту 15. 8-ге 5 44 ойда, 1-ге 5 5 ойдағымен 9. 1-ге 8-ді көтеміз 8, 1-ге 1-ді көтеміз 1 0. 8-ге 9 17 1 ойда, ойдағы 1-ді қосамыз 270 шықты. Енді өтірден кейін бір цифр тұр, оннан солға бір орын жылжытамыз. 27 қосу 27. Енді мына натурал сан болып тұр ғой, оны қайда барып қосамыз? Мына 25-ке қосамыз. 25-ке 27-ні қоссақ қанша болады? 52,3. 20, мысалы, баған түрде көбейтсек, міне, натурал сан бүтініне барып, 3-ті өзін қоямыз. Өтірден кейін 0 бар деп елестетеміз. 5-ке 7, 12, 1 ойда, 2-ке 4, ойдағымен 5. Өтірдің астына өтір қоямыз. 52,3. Екіншісі 6,125 көбейту 16. Қосу 18,9 көбейту 21. Бірінші 6,125-ті көбейтем 16-ға. 6-ға 5 30 3 ойда, 6-ға 2 12 ойдағымен 15 1 ойда, 6-ға 6 36 ойдағымен 37. 1-ге 5-ті көтеміз 5, 1-ге 2-ні көтеміз 2, 1-ге 6-ны көтеміз 6 0. 5-ке 5-ті қосамыз 10, 7-ге 2 9 ойдағымен 10, 6-ға 3 9 ойдағымен 10. Енді біреу, екеу, біреу, екеу, өтірден кейін нөлдерді алып тастасақ 100 болады. Қосу 18,9-ді көбейтем 21-ге. Өтірге назар аудармаймыз. 1-ге 9, 1-ге 8, 1-ге 1, 2-ге 9, 18, 1 ойда, 8-ге 16, ойдағымен 17, 1 ойда, 2-ге 1, 2, ойдағымен 3, 8, 9, 16, тезек 8, 9, 16, 1-ге 7, 9, 8, ойдағымен 9, 3-ні өзін түсіреміз. 1 орын жыртамыз. 396,9. Енді мына 100 натурал санға барып қосылады. 496,9 болады. 25-10,7 көбейту 15. Енді жеке-жеке көбейтеді. 9,3-ті 25-ке. 3-ке 5 15, 5-ке 0 0 ойдағымен 1, 9-ға 5 45 өтеміз. 2-ке 3 6, 2-ке 0 0, 2-ке 9 18, 5 7 5 12 2. 1 орын, 2 орын. 225,75 минус 10,7 көбейту 15. 35, 3, 5. Баған түрде кәдімгі 3-ші, 4-ші кластағын бағдарламасы бойынша көбейтеміз. 1-ге 7, 1, 1-ге 0, 1, 1-ге 1, 1. 5, 10, 6, 1. Енді цифрдан кейін бір, өтеден бір цифр бар. Оннан солға бір орын жылжытамыз. 160,5. Енді азайтамыз. 225,75. Өтірдің астына өтір қоямыз. 160. Өтірден кейін бір цифр тұр, оны жазамыз. Нанын 0-мен толықтырамыз. 5-тен 0-ді аламыз 5, 7-тен 5-ті аламыз 2, 5-тен 0-ді аламыз 5, 12-ден 6-ны аламыз 6, 1-ден 1-ді аламыз 0. Өтірдің астына өтір қоямыз. 65,125. 1,5, 4-ншісі көбейту 10, плюс 2,8 көбейту 45. Тен. 1,5-ті көбейтеміз 10-ға. 0 түсіреміз. 5, 1, 1-ге өткенде. 1 орын жылжытамыз 15. Қосу 2,8 көбейту 45. 8-ге 5, 40. Мына жерде 4, мына жерде 10. Мына жерде 32, 3, 8, 0, 6, 3, 9. 1-еу, 2-еу. 1-еу, 2-еу.
орын 10-нан 9 жылтамыз. 98, 93 бүтін 10-нан 6 дейміз. Өтірден кейін 0-ді алып тастауға болады. Енді мына 15 мында барып қосылады. Натурал санға мысалы 93 бүтін 10-нан 6 деп жазсақ міне. Қосамыз 15 натурал санға. 6-ның өзін түсіреміз. 5-ке 3, 8, 9-ға 1, 10. 108 бүтін 10-нан 6. Енді 12 бүтін 100-ден 8, 100-ге көбейткенде 100 дегенде неше нөл? 2 нөл ма? 2 орын былай жылжимыз сол кезде. 1208 болады азайту. 75 бүтін 16 көбейту 11. 1, 6, 5, 7, 6, 5, 7. Енді қосамыз 6, 6-ға 5, 11. 5-ке 7, 12, ойдағы мен 3, 8. 1 орын жылжытамыз. Өтірдеген 1 цифр тұр. Сол кезде 831 бүтін 10-нан 6. Енді азайтайық. Бүтін натурал сан бүтінге барып жазылады. Мына жерге 0 мен тоқтырамыз. 10-нан 6 0-ден 6 азайтылмайды, біреу береміз. 10-нан 6 азайтамыз 4. 7 азайту 1 6. Мына жерде 7 болады. Мына жерде 11-ден 8 азайтамыз 3. Өтірдің астына өтір қойылады. Сөзде 376 бүтін 10-нан 4 мына жауап болады. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнай тікелей эфирлерге шығып отырам, одан кейін YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойыңдар.